So Cadog, be wnaethon ni ffeindio yn yr ardd bore yma? Y lygoden wedi cael ei ymladd. Ti eisiau dangos ei ni? Ie. Come on then. Dyma fe. Draw fan hyn. Ydych. Lygoden. Be ti'n meddwl nath digwydd y llygoden, Cadog? Rhywbeth wedi marw fe. Pwy ti'n meddwl wedi marw fe? Sa'n gwybod. Falle begw? Falle begw. Siani falle? No. Deryn drwg falle? Ie. Be ni'n mynd i wneud gyda'r llygoden nawr? Row i begw am cael y llygoden. Na begw. Na begw. Na begw. Na begw. Na begw. Na begw. Das i ffwrdd. Das i'n ffwrdd. Gynna ni'n mynd o'r llygoden i mam gi nawr. Ie. Ie? O, di marw. Go iawn. Mae'n dde. Hwla fi dros y ffens. Ond neu roedd hi'n y bin coch tu fas. Wrth yr llygoden. Ta-ta. Lygoden.